Þessi þáttur í áskrift. Ef þú vilt hlusta þáttinn í fullri lengd, þá getur þú farið inn á Patreon, skástrík eigin konur og gerst áskrifandi fyrir aðeins 990 krónur á mánuði. Takk fyrir. En ég ætla bara að bjóða þér velkomna, Sigrún. Já, takk fyrir. Hvað segir gott? Bara mjög gott. Það ekki? Takk, jú. Við vöknum eldsnemma í morgun. Já. Það takk upp. Og það alveg smá kalt. Já, og gekk ekki alltaf vel hjá okkur út af náttúrulega snjónum. Já. Alveg. En við ætlum að, hérna, við ætlum aðeins að ræða bara svona topic í okkur í svona andlegt ofbeldi í sambandum. Já. Og bara, einmitt, við manna, hérna, hver skrifa aftur greina, vorum að lesa greina um daginn, hérna. Karen. Já, Karen. Já. Hún skrifa ósta flotta grein bara andlegt ofbeldi í sambandum. Og þetta var alveg bara svona, ég held að allir geti tengt við þetta. Já, algjörlega, þetta var bara, já. Þetta var bara svona, hún var einmitt að tala þetta lúmska andlega ofbeldi, sem þá ekki svona beint bara, þú veist, þetta augljósa annarkvort líkamlegt eða bara þú ert ljótt, þú ert ógæslegt, þú getur ekki neitt. Það mál út að mér finnst þetta mitt vant alltaf, þú veist, hérna umræði það. Út af því að þú veist eins og ég man, ég var alveg oft kíkt eins og til dæmis sjúk ást, því kíkti um að þar en andlegt ofbeldi út í hjælti, ég var kannski væri andlegt ofbeldi, þá var svona að byrja aðeins eitthvað klingi í höfðun á mér og þá ég einhvern veginn svo tengdi ekki alveg við hvað vera að tala Já, af því það var svo augljóst svona ofbeldi. Já, þú veist tengdi eitthvað núna, þá átti ég mig kannski betur á því, en ég sá það ekki þá. En þá mitt var þetta svona setur út á í hverju ert, setur út á hvernig hann lítur út og þú veist, ég myndi að augljósa og þá var ég eitthvað svona, já nei, ok, ég bara ofugsa eða þú veist, getur líka alveg verið hættulegt um mitt og þú varst í ofbeldissambandi mjög lengi já. Svona andlegu ofbeldissambandi og hva, þú veist, þið voru saman í bara mörg, mörg ár og það svo oft sem fólk spyr bara svona af hverju þá fyrst að þið leið svona illa af hverju varst það svona lengi í sambandinu já, þetta. Það það klikka út af því að náttúrulega ég elska hann út af lífinu og einhvern veginn, ég veit ekki hvernig að útskýra þetta maður, út af maður byrja að kenna sjálfum svo mikið og maður heldur að sé alltaf manni sjálfum og þú veist, og maður heldur alltaf tíminn að verða betri eins og við voru og maður heldur í eitthvað sem svo ekki raunin og ég held að líka komið margt í þetta, þú veist, eins og þegar maður komin öryrt húsnaði og þú veist, það svo mikið öryggi sem maður fara að missa líka, sem ég held að spila inn í Já, og maður verður kannski svona, maður ekki svona ástöngin af potensialinu sem þetta gæti Já. Orðið. Já. Og það ekki oft líka þannig að þú veist, í byrjun á sambandum og þá þetta einhvern veginn bara, það bara allt í blóma. Jú, jú, það bara allt frábært, bara þú best og ég elska þig meir en allt og aldrei liði jafn vel með neittninum að þér. Þú veist, þetta bara þetta típiska og sem náttúrulega bara svona, já. Sem oft sem að þarf líka að heyra á þessum tíma. Já. Og bara emitt. Og bara hægt að róla fyrir þetta og það gerist alltaf svo hægt og maður tekur ekki svona eftir því. Það svona, já, þú veist, emitt ég horfði tilbaka, þá ég bara býttu, hvernig gerðist þetta? Það bara svona ár eftir ár bara svona hætt þetta. Eða þú veist, já, ég veit ekki hvernig útskýrði þetta alveg. Nei, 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 en þetta emitt svona að í byrjun þetta, þú veist, maður einhvern veginn líka búin að samfara sjálf sig í byrjun kannski að það sé bara, já, þetta bara maður sem ég ætla að giftast, þú veist, ég bara aldrei upplega svona gott og já. Eitthvað. Bara hann einmitt bestur og svo yndislegur og einmitt finn, það náttúrulega var með svo hræðilegt orðspor þegar við byrjum að hittast og það var, sko, vinkonur mínu voru vara með bara margi vinkonuhópar og öllum áttum og ég var bara nei, ægi, þú veist, fann afsakanir fyrir hann og hann ekki svona við mig og hann svo góður og skilningsríkur og Af hverju gerir maður þetta samt? Af hverju gerir maður þetta? Maður hunsar alltaf þegar aðrir segja við mann hérna bara passaði á honum eða þú veist, hann kom svona fram við þessa og þessa og þessa. Og því held að maður vilji trúa alltaf best upp á fólk. Ég held líka maður vilji trúa að þetta mun ekki gerast með sjálfan. Þú veist, eins og að segja alltaf við mig já, þú er svo einstök. Og ég held þú, ég held að maður viti þú er svona hvað segir maður, bara svona innst inni að það ekki rétt. En maður vill samt trúa því. Út að það gæti alveg verið einhvern veginn, en oftast það bara ekki þannig einhvern veginn. Nei, alls ekki og ég man líka í konfrontaðan með einmitt mikið af þessum, þú veist, sögum eða þú veist, sem alltaf var bara sannleikur og þá var, alltaf, þú veist, með svo góðar útskýringar á þessu og með góð rök og þú veist,
einhvern veginn allir vondi við hann og, og allar fyrirvandi náttúrulega og stelpur svo hittar eru klikkaðar og alltaf sama. Alltaf sama og ég var alltaf eitthvað svona þú veist, að verja hann. Ég fór bara strax í það ég byrju sambandsins að verja hann fyrir öllum vinum mínum út að ég held að já, bara allir vinum mínum voru búin að heyra eitthvað hann sem voru til dæmis í háskólasamfélaginu og þú veist, öllum áttum og ég var bara, einmitt, ég byrju sambandsins rosalega mikið að verja hann og tala vel hann og ég held að það hafi líka spilað stór part í þú veist, hvað mér fannst erfitt líka viðurkenna hlutina út af því að, já. Já, þá maður kannski líka búin að vera í bara fullir vinnu við að bara byggja upp orðspori hans að það erum þetta bakka. Þess að erum þetta bakka og líka mikið skömm í því bara nei, ok, að hafði þetta rétt fyrir sér. Og það rosa mikið mitt skömm í því og mitt held ekki viðurkenna það. Það þess að allaf yngur mér hafa sagt við mér bara, þú sagðir alltaf brot þarna og maður hafði pínu áhyggjur en samt ekki og þú talar aldrei illum hann og alltaf þetta mitt bara æða svo mikið gerir vinnunni hjá honum og, en, og ég gerir nú þetta líka og eitthvað svona já og núna mitt vinkur með alltaf bara eitthvað svona akkur sagður ekki þú veist meira en það held ég líka þetta að með skömmin og það vil ekki trúa og jafnvel maður bara upplifir eitthvað ekki á þessum tíma eða kannski fyrir sjálfum sér bara að það sé eitthvað ekki í lagi? Nei, ég held sér bara út af því að mér, ég fann alveg að það var ekki eitthvað í lagi. En alltaf því ég sagði náttúrulega eitthvað, þá var alltaf það var sem ekki að gera vinnun hjá honum. Það var aldrei, þú veist, já. Og þá var aðeins alltaf ég sem var bara að ofugsa eða horfa mikið hlut, eða fara, hvað segir maður, og mikið hlutin eitthvað, nein. Já, svona rýna og mikið í... Já, rýna og mikið í hlutina og þú veist, og mín upplifin var bara röng þegar kem að þessu. Og það var bara svo ókvæslega busy. Og ég held eitthvað svona ok, já, það verður þetta betra þegar þetta tímabil búið, eða þetta tímabil búið en alltaf, það tímabil hætt aldrei Nei, og slíka að þú veist, hvenær réttlandi maður það fyrir sjálfum sér að þú geti komið illa fram við eitthvað því þú voru það gangi gegnum eitthvað tímabil meina, það ekki hægt það á ekkert að vera þannig Nei, alls ekki, og ég held líka í alvörunum að hann hafi ekki áttað sig á því hversu illa hann kom fram við mig Eða ég veit, ég allan vil trúa því einhvern veginn að hann sjáði ekki eins og sjálfur. Og það ef hann sér það sjálfur, þá, já, finnst mér mjög sjúkt. Eða þú veist, ég vil bara ekki trúa upp, þú veist. Ég held, sko, ég held að geta alveg verið þannig að fólk sem kemur svona ótrúlega illa fram einhvern í langan tíma, það viti alveg af því, það bara upplifir svo ótrúlega mikla skömm innst inni að það bara, þú veist, það bara neitar... Það vill það býr yfir svo miklu óöryggi að það vill ekki að neinn annar sjái hversu mikið maður skammar sín. Algjörlega, út af því að eins og í þessu tilfelli þá var rosalega óöryggur. Einmitt rosa flottur út af við og rosa svona einmitt fyndin, skemmtilegur, klár, rosalega klár, flottur, bara með einhverja svaka grímu uppi sem náttúrulega bara byrja, þú veist, alltaf svona, sáma meira og meira í gegnum þessa grímu sem lengur sem maður með honum og hann einmitt rosalega óöryggur, litla sjálfsmynd, tekur illa við gaggrinni og hérna eiginlega bara svona daldið orðsporið þú veist, það þarf alltaf að koma vel út og koma vel fram og svo ég held að segja með stór partur þessi líka. Þetta er svona, svona narsisista einkenni að svo margir, manni var að lesa svona munin á bara að vera, þegar það er svo ótrúlega margir sem eru bara narsisistar, án þess að vera einhver þess að vera með einhverja sko narsisísk persónleika röskun já. Að því að fólk sem er narsisistar það veit að það er óörugt, það veit alveg að það er að koma illa fram með eitthvað já. Og jafnvel líður bara eitthvað illa og lætur það bitna á öðrum ef hins verður værir bara þú værir ekki að gera það grein fyrir þig og værir bara þú veist, ég er ekki að gera nýttir á, þá ertu kannski meira psycho já, það er meitt sko Það er alveg fín lína fyrir spil. Já, en það bara einmitt að þú bara upplýr, en þá ertu bara, ég maðurinn og ég það er ekkert að mér, það er ekkert að það sem ég að gera. En hann, já. Ég held að hann alveg átta sig kannski át og því eins og hann var alltaf rosalega góð, eins og hann á mjög fáa góða vini, eða bara enga. Og hann er rosalega góður og yndislegur í kringum þá, þú veistu við mig, sem gerir mig mjög, einmitt svona fannst mér alltaf mjög skrítið og þá var ég meira óörugg út af því að ég fattar ég vissi ekki alveg hvernig ég ætti að bregðast við og en náttúrulega hann bauð mér aldrei neitt. Hann hefur aldrei bóðið mér, þú veist, bauð mér aldrei í vinnudót eða hann lokaði mér aldrei svona
af bara. Já, af úr sínu lífi. Mm-hmm. Og sem ég varst alltaf svona frekar skrítið en svo hætti ég bara pæla einhvern veginn í því. Mm-hmm. Sem ég held ég gerist líka bara með tímanum. Einmitt, eins og þú sagði sko að þú varst farin að einangraði svo ótrúlega mikið mm-hmm. og þú varst í, þegar þið kynnist, þá ertu í skóla og ertu í vinnu og... Já, já, þegar við kynnumst þá ég einmitt í fullu námi, hann í háskólanum, í þremur vinnum, í röskvu, þú veist, þar í stjórninni og í hérna nefndafælæðinu mínu og bara á fullu. Mm-hmm. Og hann einmitt var ofta eitthvað svona voðalóttu marga vini og fannst það eitthvað skrítið. En svo náttúrulega, svo skrítið að hugsa hvað ég jæmt að því að þá einhvern veginn og mjög löngum tíma, þá bara var ég bara alveg búin að loka mig af. Mm-hmm. Þú veist, ég var búin að loka í alla vini mína, þú veist, þessi einu sem tölu ennþá við mér var bara, þú veist, í alveg verið takk, þú veist, fyrir að vera þarna ennþá. En svo, þetta gerir sem svo hægt. Mm-hmm. Þú hættir í skólanum? Núna þá. Nei, hérna þegar þið eru saman? Já, mennta, þú veist, fór að vinna. Já, já, já. Okay. Þú veist, þátti ég eitthvað eftir og fór að vinna og svona. Mm-hmm.